Nyob zoo nawb cov phooj ywg nawb, hnub no kuv mus khawb tau tus tshuaj txiv neej muaj zog no los txog lawm os. Es kuv yuav xa mus rau kuv cov lub qhab lawv xav tau no na yom. Tus ntawm no zoo tshaj plaws li na, tus ntawm no zoo tshuaj txiv neej muaj zog ces peb tej laus lawv ib txwm siv los ces tus no zoo tshaj plaws li na. Luag tej txawm hais tias cov no zoo cov no zoo no los kuv siv los lawm tsis zoo, kuv siv tus no ces zoo tshaj plaws li. Nws tsis yog zoo txiv neej muaj zog xwb, nws zoo rau muaj mob, es mob leeg mob ko taw, ib yam lawv tej laus lawv peb Hmoob lawv hais tias yog mob ko taw vwm no na yom, pab doos qhaub no na, Nplog hais tias pab doos qhaub. Kuv tus txiv mob mob pab doos qhaub na, ces wb mus fiv lawv ces lawv muab cov tshuaj no los, tus tshuaj ntawm no los rau kuv tus txiv noj ces nws sab ko taw zoo lawm, thiab nws ho pab tau rau txiv neej muaj zog. Cov txiv neej uas nws los laus nws tsis muaj zog noj mov tsis qab los thiab mob mob ib ce mob leeg, ces noj tus tshuaj no nws mus kho rau yus cov leeg, mus kho rau yus cov roj ntsha zoo, thiab nws ho mus kho rau yus rov qab qab los noj mov ces yus muaj zog ces yus txiv neej, cov txiv neej laus lawm uas tsis muaj lub zog lawm ces rov qab muaj zog tuaj nawb. Nws tsis yog cov tshuaj hais tias koj noj mus es nws yuav mus ua rau koj muaj zog kiag tam sim ntawd os. Nws yog cov tshuaj mus kho leeg kho ntshav, kho koj cov leeg cov ntshav khiav zoo ces kho rau yus qab los noj mov ces yus mam li muaj zog na, ces yus mam li muaj zog ces nws thiaj kav ntev os. Ho yog hais tias cov uas noj kiag es muaj zog kiag lawm no ces nws zoo kiag tam sim ntawd xwb, yog lwm hnub koj tsis noj lawm no ces nws rov qab mob no na. Ho cov no ces koj noj zoo, thaum koj noj ntawd koj tsis huv xwm hais tias nws muaj zog tiam sis mas koj noj noj mus ces koj mam huv xwm hais tias koj qab los noj mov thiab zoo li koj muaj zog, koj ua dab tsi los koj tsis nkees yom. Koj ua dab tsi los koj tsis nkees, koj muaj muaj zog lawm, ho koj lub zog rov qab zoo li thaum hluas lawm na yom. Txiv neej rov qab muaj muaj zog, yus rov qab xav xav nrog poj niam pw lawm, ces nws zoo li ntawd mus tas li li lawm os. Kuv muag ces ib pob no na, npaum li no ces ua ib zaug noj. Yog hais tias tsaws nquab xwb ces ib tug no ces ib pob no ces rau ib tug nquab os. Ib pob no ces rau ib tug nquab. Kuv tus txiv noj zoo kiag lawm na, kuv thiaj paub hais tias tus tshuaj no zoo npaum li cas na. Kuv tus txiv mob mob wb mus kho nram hoo maum los los tsis zoo na, ces wb mam mus fiv lawv ces lawv mam qhia wb ces mam li coj los rau nws noj zoo lawm. Yog hais tias nej nyuam qhuav pib mob xwb ces pib mob leeg mob pab doos qhaub ntawd xwb no ces nej noj plaub pob no thiab tag ib pob loj tom no ces nej yuav zoo lawm na. Ho yog nej yuav noj kom nej muaj zog xwb es tsis muaj zog los laus tsis muaj zog lawm no ces noj plaub pob no xwb ces nej huv xwm hais tias nej rov qab muaj zog tuaj lawm na. Rov qab noj mov qab los, rov qab nquag nquag ua hauj lwm tsis nkees thiab yus lub zog rov qab tuaj li thaum hluas na. Yog hais tias nej yuav noj kom muaj zog, ho yog nej haus tau cawv ces nej muab ib pob li ntawm no tsau rau ib hwj cawv xwb yom, ces ib hnub haus ib zaug xwb ces nws yeej pab tau rau nej li na. Tus tshuaj no nws tsis tshua muaj, nws muaj nyuaj nyuaj, nws muaj nyob rau puag pem toj siab xwb. Tus cag ntug ntug daj daj li no na, nws qhuav qhuav nws zoo li no xwb, yog hais tias coj mus tsau dej ces nws yuav loj loj li yus tus ntiv tes tuaj na yom. Zoo tshaj plaws li os tus tshuaj no na, kuv kheev siv los zoo rau kuv tus txiv lawm kuv thiaj paub hais tias zoo npaum li cas na. Kuv mus yuav tshuaj nram hoo maum los tas nyiaj ntau ntau los rau nws noj los tsis zoo na, ces nws los noj tus tshuaj no nws zoo lawm. Kuv yeej xav hais tias xyov yuav ua li cas nws sab ko taw ntawd thiaj li zoo no yom, thiab nws thiaj li, nws yeej tseem hluas thiab ces nws noj cov tshuaj no ces ua rau nws ko taw los zoo thiab ho muaj zog thiab yus lub siab no tsis nkees lawm no yom, yus mus ua hauj lwm yus tsis nkees thiab yus qab los noj mov, muaj zog nrog poj niam pw na yom. Zoo heev li os, leej twg txaus siab leej twg xav siv no noog tau na. Cov tshuaj uas tshuaj zoo mob leeg, Peb muab los tseem tab tom txhoov qhov no, tseem txhuam, muab txhuam zoo zoo tib si ces mam muab coj los txhoov li no mam ziab kom qhuav na. Leej twg xav tau ces hu tuaj rau peb na, peb muaj peb xa laib rau nej na. Ntawm tus nqi nej hu tuaj peb mam tham qhia rau nej na. Ho ntawm cov ntiv tes poo ntawd ho yuav muaj tsawg zog no ces kuv kuj tseem yuav los tham rau peb mloog los yav tom ntej. Ho tab sis yog tias feem coob feem ntau lawv kuj tsis pom zoo, lawv kuj xav muab xaus thiab. Zoo mob leeg zoo mob, zoo mob leeg thiab zoo mob ib ce los. Zoo mob leeg zoo mob duav zoo mob ib ce na, cov tshuaj no na zoo tshaj plaws na. Txawm yog muab tham tau zoo li cas xwb los peb kuj mloog ib txoj kev lom zem nyob rau saum huab saum cua laug rau lub caij lub nyoog xwb thiab. Thaum twb nyob los rau tom qab, nag hmo peb nyuam qhuav mus muab los txog, ub, muab nyuaj tas zog, xa ib hnub lawv ib qho me me no xwb muab nyuaj tas zog tsis muaj kiag na. Kuj tsis muaj dab tsi ua lawm thiab ces kuv yuav siv lub sij hawm caij nyoog no. Xub ua tus yuav na, tsis xub ua tus los mus muab na lawm. Es tej zaum kuv yuav taug kev tuaj mus rau puag nraum zos Hmoob yuav mus kev pab rau tib neeg. Ces nws txawm hais rau nws